Dali. Akyat. Akyat na. Sige na. Mag-sleep na. Okay. Saan naman nagsakay si tita? Ah? Diyan nagsakay si tita? Ooh, diyan pala si tita. Sino pa nagsakay dyan? Daddy! Ay! Daddy at tita pala nagsakay sa airplane? Paano naglipad ng airplane? Paano naglipad? Papa! Ay, papa? Sino nagmaoy? Nana! Nana? Ano sabi ni Nana? Tita, pase! Mami, tita, tita! Oh. Sige daw, be. Sabihin mo, tita, I love you. Magbabay ka kay tita, bye-bye. Kuya. Sige daw, be, mag-story ikaw kay tita. Sige na, story ikaw kay tita. Story. Yan. Paano mag-story si Miggy? Story na. Ano yan? Sige daw. Ano yan? Kiss tita. Kiss daw si tita, be, dito, oh. Kiss mo dito si tita, oh. Langga-langga tita dito. Ay, kuya man, ah. Babay na ka, tita. Bye-bye, tita. Alas 12 na, hindi pa kami nagmeme. Ito, babay na, tita, oh. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Oh, kiss mo na, tita. Kiss dito. Oh, kiss dito kay tita. Ipadala natin kay tita ito. Kiss. Langga-langga. Langga-langga. Dada! Ay, langga-langga. Sabihin mo, I love you. Babu! Oh, bye-bye. Sa! Sabihin mo, bye. Kiss. Uy, pulangga si tita. Kiss pa talaga. Sabihin mo, bye-bye, tita. Ay, kiss. Kiss na naman. Bye-bye! Kiss. Sabihin mo, I love you. Oh. Ang ganahan. Sabihin mo, I love you na. I love you. Meme na. Bye-bye, tita. Tita, mama, papa. Hindi pa kami nag-sleep. Good night. Kuya, bye-bye na ka, tita. Bye-bye. Kuya. Night, tita. Bye-bye. Na.